Ehem ehem Arnam, ehem ehem Arnam. O Hemphu Mukrang Arnam, Pira Sinja Arnam, netum aphan nangcherai kong vek tha. O Hemphu Mukrang Arnam, Pira Sinja Arnam, netum aphan nangcherai kong vek tha. Nangtum aphan nangcho-arkli, nangchophejo pensi netum nangchongduk nangchoniri. O Hemphu Mukrang Arnam, Pira Sinja Arnam, netum aphan nangcherai kong vek tha. Asengkanvang asonsi, penang asengkan tame, netum chephong isi chingrumsi, nangchongduk nangchoniri. Ehem, ehem, hem Arnam. Asengkanvang asonsi, penang asengkan tame, netum chephong isi chingrumsi, nangchongduk nangchoningri. O Hemphu Mukrang Arnam, Pira Sinja Arnam, netum aphan nangcherai kong vek tha. Langroi Langjeng Arnam, Inglong Arlong Arnam, Thengpi Thengphrang Arnam, nangcherai komdun vek tha. Ehem, ehem, hem Arnam. Group photo. Langroi Langjeng Arnam. Ningve arong. E Rongkerpu ilitum rat kedokave, kebi kethe kesar kephung kedokave pen cherung cherek pen, e jo ethan ethili longri longpat menei pu alam. Lasi pini dak sar ahem lo, nelitum non Rongphu kangthin dam dampo. Kurusar lo, neli ke Deuri lo, pen pu ke Chinthong asar dolo, mekar asar kedokave rat do-an do-an lo. Lasi lason athak, e jo, e rong isi, rup isi, e akibi kedo, aklim kedo, angpar do, sapi kedo, pini kan si pini bang chot kerai aphan, e kong aphan, e jo pokri vangthuna, poklam vangthuna, khek pina, khok pina pu labangso ilitum Rongphu chingthin damji, Rongling chingthin damji. Lasi arnisi kemeji aphansi nelitum non dak pen barpo, nelitum la Rongphu chingthin dampo. Lasi la kedokave ne rat kedo do-an tame arnisi kemeji aphan ahir jumbe aphansi neli pini la ansi lam thanthek cholo. Vangthe vangthe aphan ningkan kimi suse nelitum Rongker rong-op an suse nelitum Samding arong arat kadokave, Deuri hatari kadokave cherangpet pen nelitum non Rongker tupang kangthin dampo pu ansi nelitum ta hirjume chohang pon pusi nelitum ta ansose ning karong besi ningkan vanglet akimi kevangji aphan ke ansose Arnam ahir chohang, hirjume chohang dampo pusi nelitum kebarpo ansi thancholo.